ʻE mālō ʻaupito e teuteu, pea mālō e tokoni ʻa e Laumālie fakahoko lelei homou ngaahi fatongia. Fakamālō atu foki ki he ongo fāmili Loua, mālō ʻaupito e poupou mo e ngaahi ngāue kuo tau feia mai ʻi he uike ʻe ua kuo tau situʻa ki ai. ʻOatu eni e fakamālō mavahe ki heʻetau kau hiva, mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau hiva ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ou kole pē ke u ʻoatu pē kiʻi manatu melie pē taha nounou ʻaupito kia Kelepi, ʻi he around 1978, I was still around 8 or 9 years old during that time. Kelepi bought me a toy airplane. It was the first gift that I received. It was the first airplane that I had. Probably to Pastor Kelepi, and he was a brother of mine, it was just another Christmas gift. It's such a small plane. It's just another toy plane to him. Little did he know what big difference did he make in my life. In his eyes, that was just a small gift. But little did he know how big the difference, how big the change that he made in my life. How much that memory that will stay in my life. And it was a lifetime experience. Taimi lahi, tau faʻa fai pē kiʻi ngāue siʻisiʻi. Pea tau pehē, ko e kiʻi ngāue valevale pē ʻoku tau fai. Little did we know, it will make a big difference to the receiver. ʻOfa atu, ʻofa atu Kelepi kiate koe. I won't say goodbye to you. I will only say, until we meet again. Thank you. ʻIo, ʻe ʻosi eni te tau meʻa atu ke fai e fakahaʻele. Te tau fakahaʻele mei heni ki he malaʻe ko ia ʻi Fangaloto. Mālō ʻaupito. Kapau ʻe ʻi ai ʻetau prayer warrior, hoko atu, ē? heʻeku moʻui, pea mo ʻeku mate, ke ke ʻuluaki ia. ʻE Sīsū ʻofa, ke ke taukapoʻi au. ʻE Sīsū ʻofa, ke ke taukapoʻi au. ʻEiki ʻIkai, faingamālie pē ia, ʻosi unu ʻa loto. Oh, okay. ʻIo. ʻIkai. ʻIkai. Ko e tau mai tuku ʻi loto ki hē, pea hiki ʻa e fala ki tau ʻave. ʻIkai motu pē kau fata, tuʻu ai pē, ipa toko ua ki loto. Ipa toko ua ki loto. ʻOku hāʻele pē mautolu. ʻIo, ʻoku te ai. Ipa e ongo tama lolo ki loto. Taha ʻi fatua, taha ʻi vaʻe. Ko ia. Ko ia. Tuʻu koe mei hē, mea. Tuʻu koe mei toka koe. Tuʻu mai koe toka koe ni. ʻOi ka lava fiti e haʻu e mea. Ko haere mai leva. Haere mai e fala, mo ala e fala. Pelupelu ʻo puke ʻi ai ke fefeka, ē. Ala mo koe, masi koe lalo. ʻOi, ʻa pa mo toki ʻunuʻunu mai ai. Puke ke fefeka e tukutuku ifo ʻaki, ē. Vai, vai. ʻIo. ʻIo. Kau atu mo tama koe, puke atu ke haʻu. Haʻu pē ʻo ʻatā pē muʻa mo ʻalu atu ia, ko ia. Ia. Ko ia. ʻAlu tō taha ki fai taha, ko ē. Leva taha atu ē. Taha atu, ʻo leva taha atu ki kō, taha ki kō. ʻO muʻa hifo ʻa e vaʻa. Puke fala. ʻO hifo ai, ko pē mo tama ʻi loto. Ko ia mo puke fala ke fefeka atu, tuku hifo lelei pē. Tuku hifo lelei, puke ʻa e fala. Tuku e ongo tama, e ongo tafaʻaki. Ko e tulolo hifo ai pē ki lalo, ē? Tulolo ni ki, ē. Ko e tulolo ki lalo. ʻAi pē hangatonu ē, ia. Ko ia. Ia. Sai. Ongo tama. ʻIkai, pelu atu, ʻa ia, tafaʻaki ko ia. Pelu ʻa loto ki loto, ʻa e ongo tafaʻaki ki loto. Pelu mai ongo tafaʻaki ki loto. Hiki hake mui fala ko ena ʻi kō kae pelu mai. Ko ia, puke ki ʻolunga. Pelu atu ʻa mui ko eni. Pelu atu ʻa mui ni. Ko ia. Ko ia. Ko ia, ʻalu atu ʻa mui ni. ʻAlu atu ʻa mui ni ko eni. Ko ia. ʻAlu atu ki loto. Sai. Pelu mai ē. Pelu mai ʻa muʻa. Ia. Pea te mou feinga leva ke ʻunuʻi ki loto mālie, ke ʻepa lelei loto mālie, ē? Taha mai ē, ē, taha ke, ko ia. Ko ia. Ko ia ki loto mālie. ʻIkai fusifusi pē ʻi lalo, lalo, ʻo te hiki. Ko ia, ʻai. Pelu mai fakalelei leva. ʻAi ke toa lelei ʻa Fatuʻa. Toa lelei atu Fatuʻa. ʻAi ke mapele lelei. ʻAi, toa. Vala ke mou ke ʻo. Vala ke mou ke ʻo. Ē? ʻAta na ki. ʻIo, ʻio, ʻio. Mo e, mo e. ʻIo. Ko lahi ko e ke ono kapu ai. Mata ko. Fakalōloa ke ne lōloa. Ko ia, ko ia. Toa. Pavo pai. Toa ke uka ke na. Pea ke ʻai fusi fakalelei ai pē misi e. Pea Joe. Pastor Joe. Kau hino pē. ʻA moutolu. Sai pē. Maha ko hini, ua ko pē mo hini. Kau ko no no ko. Ko ʻono mai. Ni ko te pē ma ko hau ko kau ta. Ko ia. Mo te te. Kau te ma mo te te hau mo. Mai pē ke ni kau ko. Leka. ʻIkai, ʻolunga pē. Mai pē naʻa tuku ka tuku ai e lukanga ka. Taha atu ki kō, kia taha. Taha sea eni. Ko eni ko e sea eni, ʻata ki sea. Taha pē kia taha. ʻIo. ʻAi ke tuʻu lelei naʻa tuʻu ʻo fau. ʻAi ke tuʻu lelei. ʻIo, tai. ʻAi pē ke tuʻu, lomi ko pē ke tuʻu. Pea ke tangutu pē ai. Tangutu maʻu ai. Sea, tai. ʻIo, ko e himi tolu nima. ʻE, ko e maʻu mai tau kau hiva. ʻIo, ʻio ke tau nima no ke tau hiva. Himi ʻe tau hiva ai, ko e 356, 356 e himi, mita lōloa. Nofo pea ke manatu, he ko e nofo tutuku, ko e moʻui ni ʻe ʻalu, he kuo ʻosi tukupau. ʻIo. 356 e himi, mita lōloa. ʻAlo. Nofo pea ke manatu, he ko e nofo tutuku, ʻOi. ko e moʻui ni ʻe ʻalu, he kuo ʻosi tukupau. Nofo pea ke manatu, he ko ʻetau nofo muli, ʻikai ko e ʻapi eni, he tofiʻa he mamahi, ko e nofo ʻi veteki. Ka ui mai ʻa e ʻEiki, ʻalu he nofo taimi. Kuo ʻosi hono laini, heʻikai toe toloi. ʻUnu mai ʻa e mamahi, fiefia e kakai tui. ʻE ʻalu ʻi he hala ni mo e ʻamanaki lelei. ʻEsi fakaʻosi pea te tau ʻalu leva, nofo ʻi he tanuʻanga. Ka tali ki he ʻOtua ki he ʻaho ne kotofā. Ko e tangata kuo fanau ʻi he fefine, ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea ʻoku tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku mate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ʻo houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni Ange Fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻo homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa ʻi heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe ʻAfiona, ʻa e ʻEiki Māʻoniʻoni Ange Fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia kuo tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui, ʻa ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ki he anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ko u ʻapasia ki he Tahatolu Tapu, ʻAfifio ʻi loto langi, kae ʻumaʻā hono fofonga, hono Laumālie ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Tama ko Kingi Tāufaʻāhau Ono. Taʻahine ko Pilinisesi Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Pilinisi Tuki, kae ʻumaʻā e Tuʻi Pelehake, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he Faifekau Toketā ʻAhio kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki ʻEpikopō Katinali Mafi. Pea mo e kau taki lotu hono kotoa ʻo Tonga ni. Tapu ki he Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga, ko e Talēkita Pule ʻo Tonga ni, pea mo e ʻOtu Muli na. Tapu ki he Faifekau Sea ʻo Lotu Haʻapai, kae ʻumaʻā e kau faifekau kuo nau ʻi heni ke fakaʻekeʻeke ʻa e folau. Tapu ki he pekia, Faifekau Kelepi Veikoso. Pea mo e ʻaho kuo kotofa ke fakaʻekeʻeke ai hoʻo folau mei taimi ki ʻitāniti. Tapu ki he fahu pea mo e fakalāngilangi kuo fai. ʻAi ngalo e uitou, Kāmeni, kae ʻumaʻā e fānau paea, Amenita, Moana, pea mo Sione, pea mo e tengihia, pea mei he ʻOtu Muli. Tapu ki he ongo fāmili. Pea mo e ngaahi hā kotoa ʻoku totonu ke ʻoatu he fakatapu ni. Talangata ʻiate au Faikituʻu. Kae ʻatā ke fai pē ha kiʻi poupou nounou. Neongo kuo kakato ʻa e ouau ʻi Saione, ka te fai pē ha kiʻi poupou nounou ke tau fakamavaeʻaki ʻa e faifekau kuo ne tō tau ʻi he funga ngāue ʻa e ʻEiki. Faifekau Kelepi Veikoso. Fai kiʻi poupou pea mei he tohi ʻoku lau he tohi putu, 2 Tīmote vahe 4 veesi 6. Pehē hono lau: He ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Kaveinga e poupou: Kuo u tau ʻa e tau lelei. Fakatulou atu pea mo Hālotu. Talangata ʻiate au faitoʻo kae ʻatā ke fakakakato e kiʻi ouau ko eni. ʻOku ʻi ai e lea mahuʻinga ʻe ua ʻi hotau veesi, ʻa ena ʻoku lau atu. ʻUluaki ko e lilingi, ko hono ua ko e tukuange. Ko e lea tuku eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula, mei he pilīsone lolotonga e kaupoʻuli. Pea ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa ʻene moʻui. Pea ne tohi ai ki hono foha ko Tīmote ʻi he ʻEiki. Lolotonga faifekau ʻa Tīmote ʻi ʻEfesō, ki he kāingalotu ʻo ʻEfesō. ʻIloʻi lelei pē ʻe Paula, ko ʻene lea fakaʻosi ē ki hono foha ko eni. Pea ʻoku ʻiloʻi lelei pē ʻe he ʻaposetolo, ko ʻene mavahe pē pea mei pilīsone, tautea ko e mate. Naʻe ʻikai tautea tuʻunga ko haʻane faihia. Ko e tuʻunga ʻi he tuʻutuʻuni ʻo ʻene mate, ko e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuʻunga ko ia ʻoku fiefia ai e ʻaposetolo ke leaʻaki ʻa e ongo lea mahuʻinga ko eni ʻe ua ki hono foha ʻi he ʻEiki ko Tīmote. Tali pē ki he ʻaho ʻoku lilingi, pea ofi e ʻaho ʻoku tukuange. Ko e sio ki he ʻaho ʻo e fakaʻosi ʻo ʻene moʻui. Ko e lea lilingi, mei he motuʻa ʻa e lea ko e spendomai. ʻUhinga e spendomai kāinga, ouau fakaʻosi ko ē ʻo e feilaulau tutu ʻa haʻa ʻIsileli. Lolotonga e puho ko ē ʻa e feilaulau tutu, lilingi ai ʻa e uaine. Pea ʻoku hanga ʻe he uaine ʻo fai e foʻi ngāue ʻe ua. Ko e toe fakapuho ʻaki lolotonga pē ʻene ulo ʻa e ʻōlita ʻo e feilaulauʻanga, ke toe ʻāʻāsili ʻene ulo. Ko hono ua, ʻoku ne hanga ʻo fakapānamu kakala. Pānamu kakala ʻa e feilaulau tutu. Ko e kaveinga ʻo e feilaulau, taumuʻa tonu ki ʻitāniti ki he ʻOtua. Ka tokua ko e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo, ʻoku hanga ʻe he lilingi ko ia ʻo fakapānamu kakala ʻa e feilaulau tutu ʻi he ʻōlita ʻo e feilaulauʻanga ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hoko ia ko e fakahōifua. Tamaioʻeiki ko eni ʻoku tau heni he efiafi ni, naʻa ne fononga takai ʻi māmani. Ko e ongosia tuʻunga ʻi he huafa ʻo e ʻOtua. Hangē tofu pē ko e ʻaposetolo ko Paula, mo ʻene tuʻamelie ki he ʻaho ʻo e fakaʻosi ʻo ʻene moʻui ʻi he mata ʻo e heletā. Lilingi koeʻuhi ko e huafa. Pehē ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻoku tau fakahekeheka. Potu kotoa pē naʻe fononga holo ai, naʻa ne lilingi ʻene moʻui, tuʻunga pē ko e huafa ʻo hotau ʻEiki. ʻAho ni, kuo lilingi ʻene moʻui ki he mate. Ka ko e lilingi ko ia, ʻoku hoko ia ko e pānamu kakala ʻi he ʻōlita ʻo e feilaulauʻanga ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, ko e lilingi mahuʻinga taha kuo fai ʻi he moʻui ʻa e hisitōlia ʻo māmani, naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi ʻo Kalevale. Naʻa ne lilingi ai ʻa ʻene moʻui koeʻuhi ko koe pea mo au. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Pita, naʻe ʻikai fai homou huhuʻi ʻaki ha meʻa ʻe ʻauha. Ha siliva, pe ko ha koula. Ka ko e taʻataʻa mahuʻinga hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia naʻe lilingi he funga kolosi. ʻIkai ai ha lilingi ʻe māʻolunga hake. ʻUhinga ia ʻa e ʻaposetolo, ko e ouau fakaʻosi naʻe fai ʻe Sīsū, tā tuʻo taha maʻa māmani. Pea ʻoku hoko ʻa ʻene lilingi ko ia pānamu kakala he ʻōlita ʻo e felaulauʻanga ʻa e ʻOtua. Hoko ia ko e fakahōifua ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻa kinautolu pē ʻoku nau tui, ʻa kinautolu pē ʻoku nau tali ʻa e ʻEiki. Hono ua lea naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ki hono foha, ko e ofi ʻa e ʻaho ʻoku tukuange. Ko e tukuange ko eni kāinga ʻoku ʻikai ko e tukuange noaʻia. Toʻo mai ʻe he ʻaposetolo e foʻi lea ko eni he ʻoku mahuʻinga. Ko e motuʻaʻi lea ʻo e tukuange naʻe ʻuhinga ki ai e ʻaposetolo ko e ʻanalusiosi. Pea ʻoku ʻomai ʻe he ʻanalusiosi ʻa e foʻi lea mahuʻinga ʻe fā. ʻUluaki, taimi ko ē ʻoku lī atu ai e maea, lava e fakahekeheka e folau. Pea lī atu ai e maea mei uafu ki he vaka kae folau. ʻAho ni tau fakahekeheka ʻa e folau ʻa e faifekau ni, tokoua ni, kau mai tamai, pea mo e tuongaʻane, pea mo e kui. ʻIkai ha meʻa ia te mau moʻua, Kelepi. Ko ʻemau ʻofa mo ʻemau lotu mei he uitou mo e fānau paea kiate kimautolu ʻa e Haʻa Tautonu. Lī atu ʻemau ʻofa. Lī atu ʻemau talamonū. Lī atu ʻemau fakatuʻamelie. Lī atu ʻemau ʻamanaki lelei. Kuo lava hoʻo fakahekeheka naʻe fai. He ʻoku mau ʻilo hoʻo folau pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko hono ua e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo ki he motuʻaʻi lea, ko e ʻanalusis. Taimi ʻoku foki mai ai e monumanu, ʻa e pulu hūfanga he fakatapu, ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha palau, naʻe ngāueʻaki ai ʻa e fanga pulu ke tui e fuʻu ʻioke, pea ʻosi ka pea haʻi ki ai e palau, pea toki fakaʻuli pē ʻe he taha, kae palau e ngoueʻanga. Mei he pongipongi ki he tō ʻa e laʻā. Ko e taimi ʻoku foki mai ai ki ʻapi, pea ui leva ʻe he ʻaposetolo e taimi ko ē ʻoku huʻi ai e ʻioke. Pea mei he kia ʻo e monumanu naʻe toho palau. Pea ui ia ʻe he ʻaposetolo ko e tukuange. Kuo huʻi e ʻioke. Kuo lava e ngāue. ʻE fai pē fononga ʻa e tangata ko eni ʻa e ʻOtua, Faifekau Kelepi. Ko e toho palau pē ʻi he lotu ʻa e ʻEiki pea mo ʻene tōkanga ngoue. ʻI he ʻo Tonga ni, fakamuli na, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Fisi, mo fē fua. ʻIulopa. ʻI he ʻaho ni, moʻoni ʻaposetolo. ʻAho ē ʻo tukuange. Huʻi e ʻioke, kuo lava e ngāue. Ka ʻoku ʻikai ko ha kiʻi lava, ka ko e lava lelei. Kuo tō laʻā, ka kuo lava hoʻo ngāue, tōkanga ngoue ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu e lea ʻa e ʻaposetolo ki he tukuange. Taimi ʻoku tuku hifo ai ʻe he sōtia ʻa hono tēniti, kuo lava ʻene tau. ʻOsi ko ē kuo ikuna e tau pea foki mai, teuteu ke hiki atu mei he feituʻu naʻe fai ai e tau. Pea kuo ne hanga ʻo vete hifo hono tēniti. Ui ʻe he ʻaposetolo ko e tukuange. Ko e veteki ʻo e tēniti, kuo lava ʻene ngāue. Kelepi, ʻaho eni kuo holoki ai ho tēniti taimi. Tēniti fakamatelie. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku mau ō ʻi heni. ʻOku ʻi ai homau fale he langi. Pea ko e fale naʻe ʻikai ngaohi ʻe he nima. Mau fakaʻamu ke mau kofu ʻaki ʻa e fale ko ia, pea mo e fiefia taʻengata ko ia. Lava e ngāue, mālō e ngāue. Lava hoʻo tau, ka kuo tuʻu hifo e tēniti ʻo taimi, ka ke fononga atu. Feʻao pea mo e ʻOtua. Pea ʻosi ʻo e lea ʻaposetolo ke tukuange ki hono foha ko Tīmote. Haʻu ia ʻo maʻu ai foʻi lea, mei he lea fakapālangi ko e analyze. Ko e vete ʻo e palopalema. Naʻe fononga pē ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Takai, takai pē he fakamuli. Kae ʻuna mai pē hono loto ke haʻu ʻo mālōlō mai ki Tonga ni, ko hono kolo tupuʻanga. Ka ko e ʻaho ni, tau fakataha mo e ʻaposetolo, ʻe ʻaho ʻe hono tukuange kuo veteki hono palopalema. ʻA e ngaahi faingataʻa naʻa ne fepaki mo ia. Siasi, fāmili, puleʻanga, fonua, ʻosi vete kotoa ʻe Kalaisi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe fihi. Hala kuo pau, he naʻe kaveinga tonu ki he kolosi ʻo Kalevale, ko ia hono moʻuiʻanga. Ka lava ai, ko e felākakiʻanga ia ʻo taimi mo ʻitāniti, he ko e matapā ia mei heni, ke tau fakatuʻamelie ai. Fononga pea mo e ʻEiki, tuku ke ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻOatu ʻemau pōpoaki ʻofa mo e talamonū kiate koe. Tauange ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Himi tuku. Tau himi tuku ko e himi 848. Mita 2. Himi 848, mita 2. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga ʻi he toafa ni, ke tukuange ʻa e kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ʻe ʻofa lahi, ʻe ngalo nai ke hā. Siʻi leʻo vanavanaiki mai, ʻo haʻu ki heni, ʻapi ʻo e Tamai. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga ʻi he toafa ni, ke tukuange ʻa e kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ʻe ʻofa lahi, ʻe ngalo nai ke hā. Siʻi leʻo vanavanaiki mai, mo haʻu ki heni, ʻapi ʻo e Tamai. ʻE toafa tangi ni, honge e fiefia. ʻIo, moʻoni. Sio atu ki he takimuʻa. ʻIo. ʻOua te ke noa. Moʻoni. ʻOua ilifia. Ko hota mafitoʻa, ko ia te ne ikuna. Moʻoni ia. Siʻi leʻo vanavanaiki mai, mo haʻu ki heni, ʻapi ʻo e Tamai. Moʻoni. Kātaki pē. ʻIo. Kātaki pē ʻa hono mamahi, ʻe fononga ai pē. ʻOku taʻalo mai ko ena ʻa e pane. Moʻoni. Kolo ʻo e moʻui. ʻO hiva maʻu ai pē. Fakafetaʻi. Siʻi leʻo vanavana iiki mai, ʻo haʻu ki heni ʻapi ʻo e Tamai. ʻIo. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻataʻatā ki ai te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio, pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu. Ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻomi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo toka teuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻAlo, kātaki mai ʻetau pata ke tau ʻosi ʻa e ouau. ʻIo, kātaki kau hiva, hiva mai ʻa ʻetau hiva, How Great Thou Art. Ke fakaheka kia. Kita mo sisi. ʻIo. Tuʻu mai kau tangata ia. Tuʻu mai e kāingalotu. Mai ʻetau hiva. Tela puke eni ʻo kaka ke olanga. ʻAi, mālō ke toho ia atu ki lalo ki he. Mālō. Ka mou fiu atu ki hē ke paasi mai eni. ʻAi, mou fiu atu ke paasi mai pea mou, ʻai, kātoa ia ki. Ko ena ʻoku ʻi ai pē, ko e hiki hangatonu atu pē. Pea ko e paasi mai ka. Kau hiva, ʻo hiva mai pē, ko ena. ʻAi pē mo hiva fakaʻosi mai ʻetau. ʻAi, How Great Thou Art. ʻO tolo pē mo poto e papa. Kamata pē mei he ʻalu. ʻAlu ko. ʻO ia. Poto. ʻAlu pē. ʻAlu pē, ʻo ia, mo tapa. Ui, mai pē tapa pē. ʻAlu pē tapa pē, ʻalu tapa pē, ʻalu, ʻalu, ʻalu atu ko. ʻO ena. Kelepi, ʻo muʻa atu ē. ʻO muʻa atu ka mau toki muimui atu. ʻO ia. ʻO ia. ʻO ia. Bye bye. Kaukaua mai pē ʻo. Haʻu ʻataki ʻe te pasi mai pē kia. Mai te pasi. Heke mai pē, heke, heke, heke. Mai te mā. Te mā. Mai te mā. ʻIa. ʻIa. ʻAlu atu koe, ʻalu atu koe. ʻIa, ʻalu atu koe. Ua, ua, sai, sai. Ua. ʻIa, ʻoe haʻaki. ʻOe haʻaki. ʻO hiki atu, ʻo tuku atu ki ʻova, ki ʻova. ʻAlu ki ʻova, ki ʻova, ki ʻova. ʻAla heni, ʻala heni. ʻAlu ki he molo. Toʻo nima masi ko eni. ʻOe, ʻoe ia. Kei mai ia. Ia ko e koloto e maka. Se haʻu e kai. Ko te ava ke toki te kei mai. ʻO ia. ʻO ia, ʻalu atu ai. Ai, ai, nima. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala faki kuo ʻosi hono fakatapua. Pea mei he malaʻe ni, malaʻe ko Vake ʻAisola. Ko moʻua pē ke fai atu ha fakamālō. ʻE fakamālō atu ki he Palēmia ʻo Tonga, ʻo Liulalo, ka ke ongosia meʻa mai ki siʻoku ʻapisia tuʻa ni. Pea mo hoku ʻapi masiva, ke tau fakalāngilangiʻi ʻa e faifekau ni. Fakamālō atu ki he Palesiteni Mālōlō, Talēkita Pule ʻo Tonga ni pea mo e fakamuli na, mālō hoʻo meʻa mai. Kau maʻu houʻeiki pea mo haʻa matāpule, kuo mou ongosia meʻa mai ke tau fakaʻekeʻeka e tangata ni. Fakamālō atu ki he fakahū pea mo e fakalāngilangi kuo fai. Kuo lava lelei ho fatongia ko e fakalāngilangi ʻo e pekia. Fakamālō atu ki he Faifekau Sela kae ʻumaʻā Faifekau Joe, pea mo e kāingalotu ʻo e faifekau ni, ʻi hoʻomou tō fatongia kuo fai. Fakamālō atu ki he Faifekau Sea ʻo Lotu Haʻapai. Talu mei he ʻaho naʻa ku ongona ai ʻa e tō tau ʻa siʻoku tokoua ni, pea pōpōʻuli ai hoku loto fale masiva, pea ko ʻeku ongoʻi kuo hake ʻa e peau kāfakafa, pea feangiaki ʻa e matangi, pea puputuʻu mo hoku loto mo ʻeku fakakaukau ʻi he meʻa kuo hoko. Pea ʻikai ke tau ofo ai he ko e tangata e fuʻu meʻa vaivai. ʻE ʻikai lava ia ʻe hoku ivi mo hoku mālohi ke talia e faingataʻa. Ka ko e tuʻunga ʻeku fakamālō atu kiate kimoutolu, kuo maamangia e poʻuli. Kuo naʻa ʻeku tangi. Kuo tokamālie e tokatāmaki. Kuo maʻamaʻa e mamafa. Ka ʻoku te ongoʻi ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa, he kuo faingofua tuʻunga hoʻomou kau mai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻa. ʻIkai te u lava ʻe au ia ke maʻu ha lea feʻunga ke fakamālōʻia ʻaki hoʻomou meʻa mai, talu mei ʻanepongipongi na, talu mei he ngaahi ʻaho kuo hili, ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. Fakamālō atu. Tangata kuo lava ki hono nofoʻanga, ki hono ʻapi maʻu. Ko e ikuna ko ia ko kimoutolu kuo mou ala mai. Tauange ʻa e ʻOtua ʻa e lāngilangi, kolōlia, ʻa e nāunau, ʻa e fakaʻapaʻapa. Kae tuku kiate kitautolu pē ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Lava ʻa e pekia ni ki hono nofoʻanga, ko e kole atu, laveʻi pē ʻoku ongoongoa e ngaahi ʻaho. ʻAlu atu ʻa hahake ki hahake, hihifo ʻa hihifo, vaheloto ʻa vaheloto, pea pehē mo e vahekolo ni. Ko ʻetau mātuku ko eni, heʻikai toe fai ha meʻa. Ko e kiʻi loto fale masiva eni. Pea ʻoku feʻunga pē ia pea mo e tuʻutuʻuni kuo u tala atu. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e ʻosi, ʻo toe fakasiosio mai he pongipongi Mōnite, ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai. Ko ʻeku pehē atu ʻosi, ko ʻetau ʻosi ia. Ko e ʻosi moʻoni. He ʻoku haʻi kitautolu ʻe he Kōviti 19. Pea tau fai pē meʻa ʻoku tuʻa mo taau mo e tuʻutuʻuni ʻa e Palēmia pea mo e Puleʻanga Tonga. Ko ia ka mou ka mātuku atu. ʻI ai pē kiʻi milemila he teuteu ʻe Tēvita. ko e fāmili kae ʻumaʻā Sela mo e kāingalotu, ke fakaʻohofononga ʻaki hoʻomou fononga. Pea ko ʻetau tutuku pē ko ia, tutuku ʻosi, leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Kau palasi taha. Kau palasi taha. Vakai. ʻIo, teuteu mai tau. Mou ʻomai pē ke kiʻi hangē ʻoku kiʻi maninia e maka. ʻE pē ʻoku kiʻi leʻei siʻi pē. Kiʻi fakatoka lelei siʻi pē. ʻAi pē ke mou ʻomai pē ke tolai ke kiʻi. Hangē ʻoku kiʻi fakamaninia siʻi pē ko ia. Mou ʻomai pē kiʻi leʻei siʻi pē soko. ʻAlu kiʻi tō siʻi ʻaki ko. Mou sio pē ke ne potupotu lelei ko. Te mou kei tō siʻi pē. ʻAkō, ko e kiʻi tahaʻi mai pē ki heni. Tahaʻi mai pē ʻAkō ki heni. ʻOia. ʻIa, tekeʻi mai pē, heke mai pē. Heke mai pē. ʻO ena, meimei. ʻO ena. ʻO ai. Pē tō ako ni mo. ʻOia, ko si nofo lelei ia. Pē ua no si ma. Kae masa. ʻIa ki meʻa kuto ki mare. Sio ki he tapa ko eni mo e tapa ki kō. ʻIo, teuteu mai mo e ʻū pale ke lava e palasi pea toki ʻalu ko ē ʻi ʻolunga, ē. Tuku kātoa mai pē tafaʻaki ko ena. ʻE fai mau ngāue ki hē pea ke ʻosi ʻa pē toki ʻalu hifo leva e ʻū meʻa ko ena kātoa. Ke te ʻa meʻa ʻalu pē tuke, ʻe aʻu kātoa pē ki hē. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻI tavaki tai, ʻi tavaki. ʻIo. ʻA ia ko e ʻape atu ē, ko e hala ko e fā. ʻApe atu ē, ko e nai fā. ʻIa. ʻIo. ʻA ia pea ko. Pea ko. Pea ui ai, loto maʻa. ʻIo. ʻA ia ko se Māmonga, ko se Malasinau pē, ko e pea ko e ki vale. ʻE ki mata. ʻIo, mālō ʻaupito kāingalotu. Ko ʻetau ʻalu atu pē eni, ʻetau service normal pē pongipongi. ʻOi, ʻe, so maybe just, the ladies can just about some clean up the church after this, you know. And that's it. Thank you so much. You guys did wonderful today. With farewell our pastor. Thank you for all that you guys did. Yeah, we'll just, maybe you can just go and grab your meat and, yeah. Yeah, but I'll have to go. Mālō. Mālō, Palesī. You guys came to the family last night, eh? Oh, okay. Yes. Praise God for Pastor Kennedy. For the inspiration he's been in our lives. Seed he's planted in us. He's going to be with the Lord and as us continue the race. Yes, that's live stream. Because the live stream is going, because even Pastor Chris was watching the program today at church. Yeah. Sorry, we did not have all of you guys to come in at church because of the space. Yeah. That's it, Pastor Mona wanted to go to the church, so the pastor was, you know, when he last preached was the best friend. Yes. Give me the remote. Makauku pē ia. Kia Joe, Pastor Joe. That sells the parts? Is it the lady that sells the auto parts? Maintenance over there with the say auto shop, auto shop three, five times. You was like, yeah. As you can see, I told you, leave where the house of Tonga. I didn't know what you meant by House of Tonga. Ko e hingoa e fale. Yeah, it didn't matter. So I was asking you about the auto shop. So where's that barber shop? Oh, yeah. Love you. We love you so much. We love you. Love you. Love you, Pastor Carmen. Love you.